chun glindú mar trí a bheith anseo I bhór gáilúdar inniu. Is lá fíor speisialta seo go hÉireann TG4 go bhfuil Uachtarán na hÉireann Catherine Connolly anseo Cuairt oifigiúil chuig ceannáras TG4. Siad an darna uair ó bunaíomh TG I 1996 gur tháinig Uachtarán na hÉireann Cuairt oifigiúil chugging. Agus tá muid fíorsásta go bhfuil deis bula leis an Uachtarán agus thuras a bhirte a bhhargnamh agus gur chuirsí an agus ólas an obair a tarbón an seán le trocha blia. Tá éag déantá go nach bhfuil agus chun glindú mar trí a bheith anseo I bhór gáilúdar inniu agus tro an blianach heúra agus ní mórdum ahananta sa chóirt don Uachtarán freisin Michael D. réite sisin an bailach agus doscail sin a dóirse agus is ionach a bheith anseo inis. Just tuis ionach nach bhfuil. Tá glún omláin I gceist agus ní léon taithí acu nó ní léon tuiscint acu ar híal gan TG4. Tá sé sin ionach nach bhfuil.